Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan pamilya kasabay ang pagpagirumdum sa hampang kan kaaldaw na sinsimana. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Glory to God in the highest. Happy birthday man po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa dati tang pag-iriba. Ngunyan, nasaro ng aktibong miyembro kan Bureau of Fire Protection. Si Sierra May Mayores Panisares. Happy birthday tabi sa imo Mama May Mayores Panisares. Mabuhay ka hanggang gusto mo. O tabi, sa entire komandansya, sa bilog na komandansya po, kan Bureau of Fire, ipipabantulin birthday ngunyan ni Sierra May Mayores Panisares. Matindian bangketeng pigoy paparar dyan sa tabon-tabon. Buda dyan sa Daraga Bureau of Fire Protection. Yogun mo. Happy birthday May Mayores Panisares. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Yun na ba yung kararawan ano? Good one. Sige. Good morning sa kabos na pong mga parasira para para bandwidth security guard sa inmang kabong nakapwesto ngunyan. Dali, may tawag agad tayo no, si Madam Rose na Graheda sa tuyang listener, barkada amigo kan istasyon. Amiga Madam Rose, good morning. Good morning, miss ko na ang GB. Wow, talaga naman. Good morning. Buhay na buhay. Di ako nakakaapo, daing nama ko niyanan, makalusot. O ni, nangungumusta lang, buhay ang kikoy. Good morning dyan sa Kekoy. Diyan sa Salugan, sa Bypass Road. Sudati sana. Yeah. Anong yaon dyan na nakalatag na pangutuhan? O di, maluto pa lang ako. Actually, kabubukas mi lang Saturday, Sunday, di ako nagbukas. Yan. Kaya pala nagrekerida kami kan weekend. Nya ko sarado si Manay Rose. May piglakan-lakan daw. Ba talaga naman. Sige di. May election baga. Basta ko, sigurado ko. Makakonektado sa election. Yan. Basta sigurado ko Manay Rose. Ano man ang pigluluto mo niyan, serto siguro lagar to yan, masiramon, lutong bahay. Kung may panahon, maghapit. Pakarming igwa. Di sige, salamat Manay Rose. Mabuhay, mabuhay. Ingat ka mo. Sige. Likewise. Bye-bye. Sige po, yan si Manay Rose na Graheda. Diyan sa Kekoys. Good morning tabi sa Kekoys. Diyan sa Bypass Road kan Kamalig. Tatabunjing pag mapasiring ka mo duman sa 3rd District, kanon mo man ako, timbrihan mo man ako, makapangudto lamang kita duman kay Madam Rose, ha? Yan, good morning tabi sa Indo, sa gabos na nga para tukdo na nagpipreparar na po tabi sa indang paghurar sa nagadang-adang na eleksyon. Mabuhay ka mo ang uring mga manggagawa sa ladukan sa tuyang mga paratukdo tabi. Sige, maray na aga tabi sa Indogobo. Sa pagarang kambilog na tropa, sundo magkitang alas 10:30 nin pagkaunto. Good morning dyan sa kay Sir Alex Comia dyan sa Daraga, sa MDRRMO Daraga. Mabuhay ka mo. Ay naaga tabi, Alkalde Vic Perete, Daraga, buda kay Vice Alkalde John G. Hausian. Sa amigo tama na si Sir Ato Lim, maray naaga dyan sa Petron Tap Gas Gasol. Marolback naman ngunyan na semana tabi, so presyo kang produktong petrolyo, igwan 3 pesos, igwan 4 pesos. Depende po tabi ha. Tibaad sa aga naman iyan, basta within this week, bawi naman pa ibaba. Na presyo kan sa tuyang mga produktong petrolyo. Ganun lang tabi yun ang galawan ng petroleum prices sa bilog na kinaban. No need na magpara-expound pa kaya na paulit. Natural na cycle yan no need to capitalize on it. No need to bank on that issue. Tanganing basta natural na yan kasi yung epekto kang gera duman sa Europa.
Makasawa na pagparakang kung pa. Iyon na yan, it goes up, it goes down, it goes up, it goes down. Iyan ang natural na cycle po kayan. Nasa linya si Pading Jomar, maray na aga Pading Jomar. Go ahead na dyan sa first. Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Bising-bising unyanan mga opisina kan COMELEC sa manlalay na lugar. Kaya ba siyempre dyan tabi pa di ang Primer Distrito Kanalbay. Iniulit halos kasudma na i-deliver na sa manlain-lain na banwaan so mga vote counting machine na gagamiton sa eleksyon sa Mayo 9. Sa banwaan kan malilipot, nasa pag-distribute ngunyan ang COMELEC kan mga dokumentos para sa gigibuhon na testing. Itong pagboboto tabi pa di na para maaraman kung ining mga counting machine iyo ang nagagana na daing problema. Ang mga maestra na ma-assist iyo ang araniyo na digdi sa opisina kan COMELEC sa opisina ni Madam Beth Coriano. Tangani inako na itong mga dokumentos na gagamito ninda bakulang para sa testing maging itong para sa eleksyon. Sa siyudad kan Tabaco sa pangingilot ni Attorney Carla Herrera, bising-busy man ang election officer tabi pa di kamiting ngunyan ang mga miyembros kan malalayan na sa kang gobyerno, partikularmente ang Philippine National Police, asin iba pa na mataunin seguridad digdi sa mga vote counting machine na uminabot naman kasod madigdi sa naunang bitan na syudad. Mientras tanto, ang City Disaster Coordinating Council iyong igwaman ng plano sa maabuto na eleksyon. Sinabi ni Mr. Guillermo Lato, tagapagtaramkan si DRRMO, na saldaw kang eleksyon, madeploy sinda ng mga ambulansya sa manlaylay na lugar sa syudad kan Tabaco para man makapagtaon ng asistensya in kaso kinakaipuan sinda sa upper barangays mabugtak sindanin ambulansya sa barangay Kinastilyuhan kay riba naman duman so fire truck mismo kang LGU para sa pagresponde sa anuman na mga pwedeng mangyari sa eleksyon. Igwaman ng mga ambulansya na naka-standby digdi sa sentro asin sa iba pa tangani na makapagresponde kung kinakaipuan. So halos gabos na lugar digdi sa First District tabi pa di busy na para sa pagpreparar kan maabuto na eleksyon. Pero pa di mga vote counting machines, ano nang estado man dyan sa Tabaco? Over. Naka-safety na pa di, nasa Bunggon Hall sa Tabaco National High School so sa syudad kan Tabaco. So iba man na lugar, yaw naman, naka-safety na sa mga lugar ninda. Roger to that. So, day ko parang kung ano rin ini-distribute sa mga barangay, pero sa malilipot na magkakaigwa ba ganin, magkakaigwa na nin testing, baka mag-distribute na tulos sinitabi pa de, ta sa aga, mapo na kaitong sa pag-testing kan mga balotas. So papabutuhon baga kung sisian mga volunteer. Yan, kumbaga dry run kan eleksyon. Data, ugaring nakakaulingan iso mga election officer, busy yung talaga sinda, nagpa-schedule hapon pa kami magkakaurulay kan sa iba. So as of now, iyong na yan ang sitwasyon pa di. Day ko aram kung anong eksaktong oras o aldaw ang distribution kan mga balota sa mga polling precincts. Pero definitely sa aga magkakaigwa na ki pagtitesting kan pagboboto. Roger Copia. Yan ang report, Jomar Bian, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar sa dagdag na informasyon. Bulos kan bareta dyan sa luwas. Dyan sa Primer Distrito kan Albay. Preparasyones sa nag-adang-adang na May 9 national and local elections digdi po sa Pilipinas. Ang DCGV man po, siring sa dati, gwapo nin pagsusubaybay kayan, Desisyon Bicol 2022. Dahil magpuknat, duro-diretso na po yan. Nabulos kan mga informasyones, manunungod po sa dalagan kan eleksyon, sa manlain-lain na programa. Kumpadreng Al, dyan sa luwas. Marahay na aga, go ahead tabi. Thank you so much, Padre. Marahay na aga, pigtatawan ng God, importansya. Kan Team Bitsara asin Team APG sa Legazpi, sektor kan mga negosyante magdako
magdakula man o magsadit na negosyo sa barangay. Yan ang tinawan doon in the Gobernador Bitsara asin Congressman Pio Garbin Jr. sa ginibong business dialogue kan Legazpi Albay Chinese Filipino Chamber of Commerce o Chinoy Business Community digdi sa Albay sa pamayo ni Tony Tan kasuhapon. Gustong sabihon, kumpadring Al, pinahampang ang dua Correct, sa grupo kan negosyantes, mga filchay. Roger ang data pading Pio. Duman ko na hiling ang mga negosyante palandig di sa Albay and Legazpi na mga gwapo asin mga magayon. Aba talaga naman. Chinoy community. Di matindihan, kumpadring Al. Ining business community, saro yan sa mayor na component kan dalagan kan ekonomiya, which is perming intricately related an sa indang operasyon sa politika, yaon dyan ang governance. Oh, dyan ang data pade. Sige. Kaya bigadalan min so siyempre sa governance na ano ang magiging futuro man sektor digtas para sa Albay is concerned and lalo-lalo na digtas sa Legazpi. Di ano so ipiglatag kang grupo ni Gobal buda ni Congressman Pido? Okay. So mga plano man tabi ninda pa kung paano sa mga negosyante. At sabi nga ni Governor Bitsara, ang mga negosyante sinda mga negosyante sindaan na saro sa mga sektor talaga na nagbubuhay kung arin man maski sa na local government unit lalo digdi sa Legazpi City, kaya dapat sanang maging business friendly totoo ano sarong local government unit. Mamundo isipon naman nagluwas sa dialogue na digdi sa siyudad ng Legazpi halangkaw sa pag-aadal kan mga agrangay man kan mga negosyante talagang halangkaw ang tigabayada na buwis magdakula man o magsadit na negosyo asin kadagbol pa mga issues concern lalo sa traffic iba pa na minaapektar sa pag-abatman sa kadaklan kan mga negosyo malangan kung nariparo dakol na mga negosyo nagsarado na sana taday nakikaya lalo tinamaan pa kan pandemya kaya yung man yan ang pig-adalan kan business community sa mga plataforma kan mga kandidatong ini yan dagdagan pa kan mahalo na bayadan sa kuryente saro pa yan sa nagka-apektar talaga sa negosyo and lalo na sa mga saradit man na negosyo hindi sa Legazpi sige baga naragrangay sa sari-sari store ang kuan mo ang trotinda mo arlang kawan ang nabigbayadan na buwis pero sa mga pahayag na yan kanduwa man na bisita ni na Governor Bitsara sin Congressman Garbin anaribaro ta tugma ang sa inda mga plano siring sa planong pag-revisit o pag-review kan tax ordinance lalo na sa siyudad ng Legazpi para magian-gianan man ang mga negosyante, magianan man ang mga magbenepisyo ang mga konsumidor asin sa sumada maging areglado ang gabos mag-enjoy sa kagianan sa paghanap buhay. Iyan, sige. Di gustong sabihon parang huminampang duman sa gobernador buda sa Kong Pido sa business community which is one of the backbone kan ekonomiya kan Legazpi. Roger, pade. And duman na found okay kumbaga naglataw talaga na so ipiglalatag kang grupo man ni APG buda ni Gobernador Al Francis Bitsara is incongruence duman sa gustong problema na marisolberan man na pinaghampang na eksperyensyahan mo niyan kan business community. Roger, eksakto tabi pa iyan sa naging dalagan kan dialogue kasod magayonon sa resulta. So what was the assurances kan Team APG nara Congressman Pido na Congressman Bitsara regarding sa pagresolver kang problemang iyan? Yun nga yan na planong i-review so tax ordinance kan Legazpi
talagang may problema ha. May problema talaga. And maging sa province wide, yaon man ang mga magayon na plano. Speaker naman yan ni Governor Bichara, and naging positibo man so reaksyon kan business sector tabi pa de. Maray tayo ni mga harog ka na mga fora na su sektor mismo minaimbitar at nakakampang ining grupo nara kung pido buda nara Governor Bichara. Ang sandali, taday ka nag-on-air padingal. Nag-a-adjust ka kita digdi sa technical control. Sige padingal. Ayan. Sige padingal ano. Okay na tabi. Okay na, sige. Yeah, go ahead pade. Sige, okay. Yun, tabi, pade. Yun na ngayon na, kumbaga, ang naging dalagan kan dialogue, naging positibo. And sabi nga ni kaniba, kung pwede pasanakon, kung sindagaray, kung hindi man nagalang swerte on sa pagtukaw ginaray, sana maging regular ang meeting, mga arugan, consultative approach sa business sector, lalo na tanganing kumbaga ma-update and ma-resolveran kung ano man ang mga problema kanang puslados. Sige. Okay, ang panian update pa digdi sa Albay District, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa mga istorya hali dyan sa luwas. Di naghampang palan sa business community ang grupo ni Gobernador Bichara, buda ni Congressman Team APG Alfredo Pido Garbin Jr. One time na pasadahan taan sitwasyon na andig di sa Legazpi, sabi ta na nga ni without being apolitical so pagdalagan niya to kan issue, pagtratar niya to kan issue manungod sa business climate sa Legazpi. Saro sa nahugot niya to na agrangay mananggad kan negosyantes, lalo na kang kasaradayan, isuhalangkaw na pagtasar, pag-impunir nin mga babayadan na pigkukolekta kan lokal na gobyerno. Igo nga ni kitang nakahuro na nasa mid-level sa naman na negosyante, uyugon mo ng assessment sa iya, babayadan niya ngunya na taon, halos kabangang milyon. Halos kabangang milyon. Kung tama ang pagrurumdum ko, asing kung tama man sa interpretasyon kan sa kuyang kahuro na negosyante na nasa mid-level, ang pigbabasaran da pa ngaya, itong supigbabayadan mi sa buwis, sa BIR, na gross income. Pag sinabing gross income, iyan so kagabsa na, kumbaga, minalaog sa kaban kan sarong negosyante sa bilog na taon na daihinali so expenses. Gross income ang apod ka iyan. Siyempre nga, halangkaw ang BIR an nag-a-assess. Ang problema so babayadan man ngayon sa city, ipigbabasar man sa assessment kan BIR. So talagang halangkaw ngayon, babayadan mo sa city, tako mo halangkaw, so basis of computation, which is itong supig imponer kan Bureau of Internal Revenue. Garo ngaya ako maghiribi-piyo. Ugon man ngaya halos kabangang milyon ang babayadan mi. Sa inmi ngayan huhuguton. Yan. Okay. So ibabataan hururon. Paano na susaradit na negosyantes? Diba susaradit na negosyantes? Sari-sari store, bulganaisan halimbawa, kuro karinderiya, gabos iyan, nasaradit sa naman na makan, gabos agrangay tabi ang pinagsasabi. Although kung pag-isipon, one-time payment man lang iyan. Yan ang mga sa sari-sari stores waga, one-time payment man lang isa kada taon. Pero mapagalan paghugot ka iyan. And on the other side, ang sabi ni Congressman Pido Garbin Jr. ka nakahurong takayan, ang issue ngayon na yan, Pio, nakaabot naman sa sakuya sa grupo mi, sa Team APG. Now, we have to accept the fact ngayon, sabi ni Congressman Pido Garbin Jr., we have to accept the fact na ang buwis, iyan na pigbabayad niya to sa gobyerno, directly o indirectly. Nagbabayad baga kita sa buwis, sa paagikan, pagbakaltakan dulsi, igwa na ning buwis iyan dati nakapataw dyan. Pagbakalta ning bado, nin cellphone, nin sapatos, nin kalson, gabos iyan tabi igwa na ning buwis. Directly or indirectly. Ang buwis is the life blood kan lokal na gobyerno, buda kang nasyon. Dyan minako so nasyon, dyan minako ang lokal na gobyerno,
kan panggastos man sa oral daw na operasyon, social services, bulong sa edukasyon, sa agrikultura, sa pagpadalagan kan lokal na gobyerno, imaging kang lokal na kan gobyerno nasyonal. Lifeblood iyan kan gobyerno. Kung daing manin buwis, daing tultul na pagbubuwis, daing tultul na taxing system, daing tultul na koleksyon, daing kita nin makukuha ang pagbuhay para sa gobyerno. Daing maning isisweldo sa gobyernong tultul, sa paratukdo, sa taga-Comelec, sa pulis, sa militar, sa soldados, gabos. Daing pambakal na bakuna sa gobyerno kung arog ka ng sistema. Now, ang sabi ni Congressman Pido, we have to sabi na nga ni, do a balancing act. An negosyo o ang buwis, lifeblood yan kan gobyerno. Tanganing magdiretso ang dalagan operasyon kan gobyerno. But, we should not ngaya compromise, as in day taman ngaya pwedeng gadanon dahil sa excessive na buwis ang mga pinagkukuhaan kan gobyerno, kan sa indang lifeblood. Tama ba kasi Congressman Pido? Pagburo balansyon mo yan, buhay sa gobyerno, buhay man so nagbubuwis. Kung excessive na ang buwis, parang confiscatory in a manner na tabi, paano pa man so negosyo makakasurvive, and pag dahil na nag-survive ang negosyo, dahil nang mabayad ng buwis, tasarado na nga ni. Yan ang sabi ni Congressman Pido. Let us revisit ang tax code kan Legazpi City for the local government unit to survive and for the business community also to survive. Yan. Takunday naman in buhay ang business community, taduman pa sana sa pagbayad kan buwis, mauot sana, magagadana, ano pan kukolektahan mo ning buwis? Apektado man sa dalagan kan gobyerno. Iyan po ang ipiglalatag, kasaro sa mga ipiglalatag ni Pido Nagarbin Jr. Na i-revisit iyan, win-win solution. Kumbaga tabi, if there is something wrong sa taxing system, baguhon through consultative manner and through itong pag-aplikar kan applicable laws ta araman ni Congressman Pido, being the fact na abogado siya, sarong kongresista, he knows the in and outs kan intricacies kan collection, tax collection gabos, taxing system gabos, and expenditures kan gobyerno, easy ni Congressman Pido. O kaya duman sa report ni Padingal na brought out yan, tapinhampang palanso duwa da sa business community, si Gobernador Bitsara, pareho po an sa indang dalagan kan kumbaga direksyon insofar as business is concerned. Yung interest kan business sector is concerned. Akseptaron niya to na ining mga negosyantes na namubuhunan digdi sa to, nag-invest digdi sa to, is an intricate part kan dalagan kan sa tuyang komunidad. Nag-i-employ man baga yan. So para karga kan sa indang epektos, pigusilduhan manindayan, nabubuhay na sa pamilya ka ito. So mga may restaurant, iguanin para hugas, para luto, para saod, nabubuhay na sa pamilya ka ito. O sa yan tabian na sistema kan. Kaya kay puhanan diyan an delicate balancing act tabi digdi sa Legazpi. Compadre Noel, maray na aga. Good morning, Kadi. Ang tax magaw kang LGU, based sa national. Opo. Ganyan, kung gusto yan pababaon, dapat alian sa national, ibababa sa lokal. Mm-hmm. Pero pag ko arama, correct me if I'm wrong, kung ang LGU, pwede mag-impose yan, kimasta kula na taxes, kaysa sa mandatory kang national. Ako, sa ko yung honest na pagtubod, pag-opinion man, sa limited na capability ko, garo day pwedeng mag-tax ning masalangkaw ang LGU, duman sa ipigpapataw ka na gobyerno nasyonal through BIR. Yes, correct. Kaya duman kita mabase, pare. Base iyan sa BIR, kaya nagtatax ang Legazpi, kinakula. Yan, tahalangkaw so assessment kan BIR. Oo. Yan. Kung yan, pare, ang pinaka-basic na dapat nagibuon, so taxes kang LGU, dapat ibaba kang national. Pwede man.
Mhm. Sabi Yes, oho. Pero physically, araw na talaga ang yan, ang araw talaga magakaan ng transaksyon. Ang setup. Yes, kasi unang-una araw kayo ni Pabi, kita baga kung kita nagninegosyo, halimbawa, nagnegosyo ka sa gobyerno, automatic ang bawas tax yan. Yes, oo. Ganyan, after tax ka, pag nag-file ka na dayar, matax ka pa. Yan, oho. Ito, ang point of view naman, double taxation ba kaya kung hindi punta sa kuyang sovereignty ko? Well, in a sense, sa sabot niya to, pero sa legal na sistema, naghapot-hapot man kita kayan, there can be no double taxation if the imposing authority is different. Gobyerno national through BIR and lokal na gobyerno through sa city or municipality. That's my point, buddy. Yan, oho. Kasi ang punto naman, nag-tax ka sa national, imposed by the national at tax sa local, kaya wala ka naman mo ang NGO. Yan, oho, iyo. Point of view mo ito sabi. Okay, sige. Thank you very much. Thank you so much, kumpadreng Noel. Saro sa mga, si Pading Noel, saro ini sa may mga pigdadalagan madigding transaksyon. Negosyo po sa tuyang palibot. So yan po, it's nice na na-open up yan tabi sa tuyang mga kandidatos. Asin na natataunan na din nagkakandigo na dalan ang mga araw ka na bagay in order for us to be well informed and maaraman niya to kung ano sa indang mga approaches man kayo ni para sa ikakarahay kang bilog na komunidad. Oras Pilipinas, maray na aga, manaisel mang bahoy, may balidbid na ba dyan? Manaisel ma, pinag-iidaw na ito ni Tata Bunjing sa kuyang kapartner ngunyan. Sa newsroom, si News Manager Mardela, sa production, si Angel, si Richard Buda, si Tricia Janman po sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Oras Pilipinas, it's 9:37. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Narito na ang party list na aasahan nyo. Kasama ninyo kung ano man ang kailangan nyo. Barangay health workers lang, tanging kakampi nyo. Sila ay patuloy na maglilingkod sa inyo. Kahit gaano man ang hirap ay kasama nyo. Layunin nila, tulungan bawat Pilipino. Karamay ninyo sa mga magagandang plano. Serbisyong tapat ang ihahatid sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, kami ay kasama nyo. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sana kaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kadakula na natabangan niya, mahigos sa pagserbi si Bobby. Ang servidor na tulay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby.
Bobby, Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Bobby! Yes, si Bobby, Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, yan, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shano. Yes, Shano Mall. Yes, Shano. Yes, Shano Mall. Yes, Shano. Yes, Shano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. My goals, mabuot, wala siyang katulad. Makusog, panaba, ng mga taong albayano. Kaya board member, toto'y ilagay. Siya'y subok at walang kapantay. Bawat oras siyang maaasahan. Di niya tayo pababayaan. Kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana tayo. Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Let's go! Angat Pinoy, ang sa tuyang katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusukasin boses kakababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, ang alalikan mga senior citizen. PWD, OFW, kasurugasin matabang. Number 71, di na kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy. Angat Pinoy Party List, number 71 sa balota. Angat Pinoy. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa probinsya kang Albay, uwi na si Vicecob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota, giraray sa tuyang botohan. Vicecob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota. Kaya iboto ta, Vicecob Gregs Lagman na. Kung sa balota siya, iwag iboto ta. Tukang kay Gregs Lagman kita. Pandabaang para sira ang para uma, ang para gunting garpentero, driver la bandera, para padyak, para
kalatian para kopra, mga senior malnutrition o single parents ka pa. Si Vice Puglis Lagban Butuhan, sa padagusta progreso asin sa kauswagan. Vice Gob, Edsel, Gregs Lagban, numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Sa satuyang padamang manito, iboto para Mayor Joshua Marie Daep. Mga programa pang salud na itao, pati pang senior citizens, asin ka, jovenesan ang marito, nag-asenso sa liderato mo, sa pagpanaba mo, asin tunay na serbisyo, ika ang pag-asa, masasarigan, laomon sa mong suporta, asin tiwala. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Marie Daep, numero 1 sa balota. Pay! Paano na nga ni ang pagboto sa party list? Ano man, Ines, pero siya na ang pipiliin mo. Numero 18 sa lindong kan mga party list. Numero 18? Yes! Iyan ang numero kan Ako Bicol party list. Numero 18 sa balota. Numero 18. Yan ang nahanapon ko sa balota. Sa listahan kan mga party list. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Numero 18 sa balota. This political and speed for my Bicol Party List. How are you, Legazpi? Narito, Alex Jau, ang idol natin. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legazpeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legazpeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Kaya sigurado, with Idol Alex Jau, Legazpi will be fine. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Nata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legazpeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Paano kung malinis ating gobyerno? At bilihin kaya ng presyo. Gaan ang buhay. Escudero, sigurado. Sigurado may direksyon. Sigurado may solusyon. Escudero, sigurado. Cheese Escudero number 25 sa balota. Numero 25 sa balota. Iboto, Senator Cheese Escudero. This political ad is sponsored by TRCC for Senator Cheese Escudero. Banwang Santo Domingo, bigyan na kita sa dati sana. Mayor Jun Aguas, numero 1 sa balota. Mahigos as in may prinsipyo. May napatunayan na, iboto ta, liwat. Mayor Jun Aguas, aksyon agad. Tama higos matinabang si Mayor Jun sa banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang Banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Aguas, manggiraray. Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga mamshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa tulong ng BMEG Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. May report kita bago mag-station break mo the news break. Pading Jim Maray na aga. Go ahead na tabi. Sandali. Dahil nakakonekta na pading Jim. Kung nakamonitor ka. Pading Jim, go ahead. Wala. Padisina mo na. Si Joshua. Sige, sandali mo na. Si Joshua handa muna. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning.
Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning man sa tuyang mga parantabay para sa dagdag na impormasyon taro sa mga problema na pwedeng kahampangon kan mga nag-aarataman nin hayop iyo ang rabies asin dakulang problema kon ini makahagat kinsarong individual dara ka ini talagang daing pundungon yan ang dalaga Municipal Agricultural Services Office sa pamayon ni Madam Melgi Matosinos sa paglibot sa mga komunidad tangani mabakunahan kontra rabies ang mga atama na ayam buda mga ikos sa presenteng ini sigun kay Matosinos nasa 34 barangay na digdi sa daraga ang naduman kan sa indang puwersa at yung nakapagbakuna na ni na poko mas menos 9,000 na mga atama na hayop. Katakod kay ni pinag-inganyar ni Matosinos ang mga daragenyo na igwani na atama na hayop na sinda makisumaro sa siring na aktibidad dahilan ta ini libre asin na ini dakulang tabang man tangani maprotektaran man ang sa indang mga ataman. Mientras tanto, apwera sa paglibot sa mga buro barangay, pwede man mag-walk-in sa mismong opisina kana Municipal Agricultural Services na yaon sa likod ka na munisipyo kan daraga asin na dainin ibang requirements dadarahon lang ang mga atama na sa indang papabakunahan. Yan tabi Sir Pio ang mga impormasyon. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya. Isihon tao ka ng connection Tata Bunjing. Kumpareng Jim, good morning. Go ahead na. Yes, salamat sabi pa din. Maray na aga sa mga aparantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Gustong magpaabot nin bulaos na pasasalamat ana konseyo kan barangay Pariaan sa Kamalig sa pamamayo ni Kapitan Jerry Potonya sa administrasyon ni Gobernador Al Francis Bichara through PEO, Provincial Engineer Dante Baclao, kung sain kung matatandaan kan inot nagpatabang sa DCGB nyo si Kapitan Jerry Potonya na kung po pwede may konektar lamang sa PEO, particular kay Provincial Engineer Dante Baclao ana sitwasyon kan tinampong minakonektar sa Ginubatan Hubilyar kung saan pagabot sa parting Pariaan Kamalig na minaaragi digdi ang tinampong pasiring sa Hubilyar masarong kilometrong sobra pa sa first class Caraf Road dabi pa rin. Ana tinampong sa Claw kana provincial road dakol na ang nagkakaara-aksidente lalo na kung taguran sa lugar na ini dahilan ta sige an liklik kung saan may pwedeng maagihan ka na motorsiklo o lunadan dahilan tarugado ng maray talaga ang tinampo. Durante kani pinaabot niya to kay Provincial Engineer Dante Baclao, sinabi kay ni na ipapaabot niya kay Gobernador Bichara asin hahanapan nindanin pondo asin ipapairahay pag mainit na ang panahon an pag-irahay kan tinampo. Sa ngunyan normal ang panahon sigun kay punong barangay Jerry Potonya pasalamatonon siyang marayta yao na tabi pade tigpo na ng trabahoon ang 400 metros na distansya positibo ang sa indang pagtubot na duro diretso na ini na ipapatrabaho sundo na matugod pasiring duman sa kataraning na barangay going to Ginubatan 4 lanes na ang design kini sugpo na ini sa pasiring sa Ginubatan tabi pa de. Bakung basta-basta iyan na trabaho na talagang tigpupo na dyan. Iyan ang sabing infrastruktura na preparasyon para sa mga masunod pa. Oo. Daan na alis sa Hubilyar, 4 lanes na magayuno na tabi pa di ang tinampo. O yan, ini nasa sandwich ining lugar na ini, barangay Pariaan, talagang rugado ang tinampo. Sagod na naikonektar kay Provincial Engineer Dante Baclao, pinakoronahan man kan Provincial Engineer, natural may bindisyon na kay ni ang Gobernador na ipatrabaho. Ngunyan, uya na, nagpapasalamat na si Kapitan Jerry Potonya and apwira kani ang PEO natural kay Gobernador Bichara ang bindisyon kay may solar powered water system pa sinda ongoing ng pigpapatrabaho sa indang barangay. Isinabay pa sa solar powered water source ninda system. Anas ini sa Lindong project kan provincial government kan Albay. Roger, very good. Iyo baga sa pigdataram ni Gobernador Al kan nakalihis pa na pinag-compartmentalize pa no ninda
an pagdapaabot nin serbisyo. Ta iyan problema kan infrastruktura uyan dyan pigpapa-aksyonan na kan sa provincial engineer kan Albay. Actualmente ongoing na patrabaho and sana yaonan maray na sitwasyon kan panahon an pagtubod kan barangay ang kilo na sa mga maabot na aldaw sugpo na ini duman sa mga sunod na barangay pasiring sa Ubilyar and sa mga sunod man na barangay going to Ginubatan. Roger Kopya, sige. May pahabol pa sinda, may tipatubig pa duman sa hindang barangay. Very good, sige. Kaya sobraan na pasalamat na gustong ipaabot sa opisina ni Provincial Engineer Dante Baclao, natural, kay Gobernador Al Francis Bitsara. Kopya, sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim. Sa istorya hali dyan sa luwas, babeltadahan tayan. Mentras tanto, mayapon kita sa telepono. Hello, good morning. Hello? Yes, good morning. Si Saitabe ini. Ito po ini. Come again. Si Pio po ini. Opo, si Saitabe ini. Si Mr. Roy Kadag. Opo. Sa Dunson. O ano lamang tabi ito, Sir Roy Kadag, nadadangog ka sa Tingog Kanbanwaan. Go ahead, tabi. Ito po. Hindi lamang kung aramo ini na ang gobyerno ang administrasyon ni Presidente Duterte may utang sa mga pensyonado. Hello? Go ahead, tabi. Nagdadangog tabi kami, sir. Ang dangog mo, tabi? Iyo po, nadadangog. Nadadangog takatabi. May utang an Duterte administration sa mga pensyonado. Hindi ko aram mo ini. Sa arog ka ini. Kan 2017 may naprobadong kuanan at mga kongreso sin ley o batas na dinagdaganing 2,000 pesos ang mga pensyonado sa bulan-bulan. Ngunya, nining batas na ini, implementar ni Duterte kan 2017. Dahil ko lang narumduman kung anong bulan ito. Alagad, ang 2,000 ang kinaulang 1,000. Kaya may utang nin 1,000-an gobyerno. Sa pangako niya na pag-abot sa ikalimang alang taon, isa tao ang balanse na sa na 1,000. 2022 na dapat isaw na so balanse sa 1,000. Kaya ayan ang sabi ko na may utang ang gobyerno sa mga pensyonado. Ano daw? Noon nai-release. Singilon ta tabi ano? Sige po, sa singilon ta sir tabi. Iyo. Ano po? Sisingilon ta na po. Sisingilon ta na. Okay, ayo. Nuwari daw yan may tataw ni Presidente. Sa aga singilon ta na sa aga tabi, sir. Singilon mi na sa aga tabi. Ano po? Sa aga sisingilon mi na tabi. I-schedule sa aga yan. Opo. Tanganing makarelease na kung masingil mi na tabi. Iyo po. Sige. Salamat. Yan. At singilon ta sa aga yan na kung na yan utang ni Duterte. Mabalta ang programa pagkatapos kan siringilan. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna.
Luna, bago pa Jack, Julius, Kuya Chap, Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Silaw Beltran, ang tawong matinabang asin sa tumbang dudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. O sa mga oras din pangangaipo, siya makakatabang sa saindo. Marhay na amigo, totoong tawo, one call away lang sa Indo. Silaw Beltran, ang tawong matinabang, asin tawong madudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. Sa gulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat usok. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magpayo Jessic. Magasin kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang payo Jessic. Ayos! Maray ta pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawag kita'y lagundi. Nasa Plemex Word Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Aaray pero di bibigay.
Heidelin Diaz po. Yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mayor G, Mayor G, Geraldine Rosal, Mayor G, sa dati sana, Mayor G, number 3 sa balota, Mayor G, padagos kan, pagpaswag kan syudad, simpleng babay, mabuot maaasahan, dabakan senior citizen, asin kababaihan, nagpakusog kan negosyo sa satuyang banwaan, programa sa salud, sa iyang tinutukan, lying in clinics, mga harayong barangay, nagpakusog sa industriya, kag turismo, ang bigas pingunyan, maoswag asing tranquilo. Geraldine G. Rosal para Alkalde kan Legazpi. Numero 3 sa balota. Mga Legazpeño. Sa dati sana. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. An kampanya kan mga tao para kay Vice Presidente Leni Robredo tampok an volunteerismo na ipinapasalamat man ka na aspirante para presidente sa maabot na eleksyon. Ang mga mahilig sa kape na Cafe de Lipa nag-atendir sa kampanya ni Robredo sa Batangas, daraan supply nin kape as in juice para sa mga taga-suporta. Ang mga volunteers nagtaon nin brewed coffee as in ice cold juice na libre sa mga nag-atendir sa pagtiripon. Sinabi ni Linglingay Mercado, agom ni Cafe de Lima o de Lipa Presidenta Jose Omer Mercado na talagang pinilahanin kadakol ng mga tao ang sendang kape as in juice. Yan ang pangalas 10 na barata, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, as inaabot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted, at dekalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Gising! Palit! Buong gabi on repeat! I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit! Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janet sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Ang init! Summer na talaga! Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente nang hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Tingog Dan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso kang programa sin mga istorya. Nasa linya si Ans. Good morning, Ans. Go ahead na. Good morning sa Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag na itong bareta, nag-prepare naman ko niyan ang Department of the Interior and Local Government o DILG City Local Government Operations Office o COLGOO may kinaraman sa papaabot na eleksyon 2022. Hindi matapos sa mga pag-araman kan DCGP News kay City DILG Officer Johanna Nuida, nasa ngunyan na pigahagad na ninda ngunyan ang suporta asin asistensya kan mga punong barangay para mag-asistir sa mga miyembros kan PNP asin Persas Armadas kan Pilipinas na masigurong ligtas ang mga polling centers na yung gagaramiton para sa final testing asin sealing kan mga vote counting machine. Punong ngunyan na aldaw sa good sa Mayo 4, 2022. Sigon sa inda, nakikipagtabangan sinda sa Commission on Elections o COMELEC, tanganing masiguro na magayon asin matrangkilo, tigdi pa sa nasa panahon kan final testing na ini, asin man sa mismong aldaw kan eleksyon. Ngunyan, hagad kan nasambitan ng opisina sa mga barangay officials na magtaon naman yung direktibas din ng mga barangay tanod sa sinibapaw mga personahes asin opisyalis kan barangay na makipagtabangan ng sa mga ahensyas di gobyerno na iyo ang maghihiro ngunyan na papaabot na eleksyon. Sinabi ni Nuida na ang DILG suportadong marayaan COMELEC sa bagay nini asin sindaman asin ang mga sindang personahis naka-alerto naman para sa papaabot na semana o ini mismong aldaw kada eleksyon 2022. Sabi sa Pio ang informasyon na alis sa City DILG with Boy, Aris Galero, DCGB. Salamat An sa istorya halay dyan sa City DILG kasabay si Boy Mata sa Manibela. Si Luwens nasa linya man isihon tambit-bit na istorya. Luwens, go ahead na. Good morning. Yes, salamat tabi Serpio. Maray na aga sa mga tarantabay sa mga dagdag paman na bareta direkta ng uminagrangay ang mga miyembros kan Filipino-Chinese Chamber of Commerce o ang mga Chinoy na negosyante digdi sa Albay kay Mayoralty candidate Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. asin Gobernador Al Francis Bichara na ansaro sa mga problema din digdi sa syudad kan Legazpi
halos wala ng maparkingan kung mapasiring asin may transaction sinda sa mga bangko digdi dahilan sa anas daw na dudumanan no parking lane. Ini ansaro sa mga nangyari sa forum pagkatapos na maghampang ang kongresista na kandidato para alkalde kan syudad asin ang gobernador na iyo ini ansaro daw sa katotohanan napasakit sa mga negosyante nagariman daw malaino na sinda na ngani daw ang nagmomobilisar kan ekonomiya sinda panugad ang nagkakatiriketan dahil sa kawaranin parking lane taanas no parking zone asin day sinda nin magiginibo kundi magparking dili lalo na kung nag-iidali an agrangay kan mga ini mapagalman kung magparking sinda daw sa ararayong lugar para sa na makapasiring sa bangko taanas man busy asin may pinagbubukod na oras kung kaya bilang kasimbagan sa daw sa tututukan ni Garbin kung siya ang makatukaw i-review ang presenting ordinance na nag-implementar digdi sa sigun kay Garbin kung dainin parking lane na may lalatag ang sarong establishmento o kung kaya wala talaga dahil sa tampi ni sa tinampo dapat bako man daw masyado kahigpit sa pagbaralaag din no parking lane tapon mapipendyente ang mga negosyante na yun na nga ni so inagrangay sa inda mapapagalan asin mapipendyente man ang pagdalagan kan ekonomiya kan syudad. Sigun man kay Gobernador Alfrancis Bitara, uyon siya sa siring namo yang mangyari ni Garbin, tagariba ko man daw magkakanigo kung magaraba na naman kan mga presenting istruktura para sa na magkaigwanin parking lane. Uyon ang duwa sa maut na mangyari kan mga negosyante na ini na kung may importanteng transaksyon da ipagpasakitan, da ipagtikitan, ta dapat lalo na sa panahon na ini na nagre-recover pa sana ang ekonomiya sa pandemya, dapat kapartner ang ekonomi ang gobyerno makukaiwal kan mga negosyante na nagbubuhay kang ekonomiya kan syudad asin maging kan bilog na probinsya kan Albay. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halidigi sa luwas. Ako po si Lewens Bursi Barsana. Sige, tabi bultadahan tan istoryang yan one of these days sa programa niya to dumang kita sa Tercer Distrito sa Pulangi. Igo baga dyanin Pulang Anggi Festival. Nataaman daw tan iba dyan na personalidad gustong ipahali iyan na Pulang Anggi Festival just because of a wrong interpretation kan gustong iportray akan festival na yan. We must bear in mind tabi kamo dyan sa Pulangi pag atid-atido ning marhay kunigo dyan ni nagpapasirkular nin araw ka na istorya na sala ang notion kan basihan asin salaan ipigpo-portray nila na gustong sabihon kan Pulang Anggi. Think tabi nin marhay. Iyan na Pulang Anggi Festival, it was established and it was created namundag iyan basado sa hararom na research kan mga midbid na nagsasaligsig kan manlain-lain na istorya lalo na sa akadim diyan sa Bicol University pareho man bagakan ibalong festival. Bako lang yan katang isip tabi igwa yan yung mga basis, historical basis, and day man nangangahulugan na gusto dang ipahali bunding sa Pulang Anggi Festival tagarida ang pigo portray nagpapabakal nin parameters na kaugmahan. Sala tabi yan. Sala. Kung sususugon niya to tabi if we will dissect an basihan kan pagsilibrar na iyan kan festival igwanin mga characters diyan na daiman nagpapahiling na ipigpapabakal niya so sa iyang 1/4 kilong tinapay mantabi sala naarog ka na ipigbabalangibog dyan sa indo ka nagkakaperang persona tabi it is a well-founded research na daiman inbuilt an immoralidad kundi research iya na mas lalong nag-fortify kan kapinunan kan banwaan nin Pulangi na tatahahalion mo yan just because of a wrong interpretation kan nagkakapira dyan sa Pulangi.
Ang history baganin sarong lugar is very important because it determines kung saan naghali an sarong lugar. You can just imagine kung dai mo masususog ang kapinunan kan sarong munisipyo, kung anong origins, ang kultura, na ang kultura saro nga iyan sa pinagpapahalagahan kan grupo dyan ni Kap Nonoy Adrian Salceda sa Pulangi. Ang kultura, culture is an integral part of history. Pigapod na histo-cultural aspect kan sarong lugar. In which case, Pulanganggi. Takunday mo maistabilisar ang kultura, dai kaning identity, dainin nagakandigong makusog na pundasyon ang sarong lugar, in which case, the case at bar, Pulangi. Una tatahalion mo taben arog ka na Pulanganggi Festival. Nasaro yan sa nagtatao primero, sa totoo lang ang mga turistas baga. Interesado ang nagkakapira dyan sa mga unique, bako nga ning nagkakapira ang turista, kundi kadaklan sa mga turista, interesado sa unique na kultura nin sarong lugar. Iyon ang pighahanap ninda. Kaya nakalamp up nga ni yan duman sa programa ni Kap Nonoy Adrian Salceda na One Town, One Pulangi, bungkaras nin saro. Saro yan sa component duman na pangatamanan ang kultura. Because you cannot, sabi nga, dai ka pwedeng umabante nin marhay kung dai mo maistabilisar ang kapinunan nin sarong lugar. Can just imagine a nation, a country, a municipality or a city without a known origin and roots kan sa indang kultura. Paano tabi yan? Kaya tabi ka mo dyan sa Pulangi, dahil magparaturubod-tubod sa nagkakapira dyan na gustong ipahaliin na Pulanganggi Festival. Kalokohan yan. Mahalion mong Pulanganggi Festival. Basado sa nasasala na interpretasyon nindo dyan. Sabi, iyan nga ni, kasabay iyan duman sa programa ni Kap Nonoy Adrian. Apera kan sa ekonomiya, sa agrikultura. One Town, One Pulangi nga ni, itaas iyan. Sarong bungkara. Pangatamanan ang kultura kang Pulangi. Yan, kasabay yan sa ipigbubusol dyan kang grupo ni Kap Nonoy Adrian Salceda sa Pulangi tabi. Salamat ka sa inyong paginanyog. To God be the glory. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa